bwana oswago bwana. En wuoth machalo nade bwana? Kora twe. Kisungu wuok mana turi ibiro mana kawo nyako Mombasa ka. En manyo nyako sa kile ka sa bwana manyo kile mana nyako bwana. Kwani nyako no chal nade bwana? Ibiro nyako, ko ibiro ni maintain bedo single, ibiro nyako. Yene ma chiel. Adwara ke pile kile. Adwara ke pili. Black. Eh. Kamu dami. Ha? Kau kuare wa? Kuare ni. Lokal nade ya ko gine. Ha? Lokal nade. Wewe sungo le bwana, magi onge mon bwana. Ja pike ngama ndi. Ja tungu ja do. Ha? Ape, yo ja pike onge dako. Ha? Ya viu kale kwa wetie ka. Ja pike onge dako. Era de manya ko bwana. Nyako. Era manya ko bwana. Uno mo, sibilo joy. Minyi bojo ni bilo joy. Ana ngana kudu kinyita chini kasani bwana. Koro chal nade ya bwana swago. Nyako. Nyako no chal nade. Yo nyako ma chal nade. Ana dama na matar ka kina tarni. Mano nyuol nyari. Ha? Mano nyuol nyari. Bana bwana. Kada kisungu no wacho ni cleanliness to godliness. Kada nyako na kada nyako malaya. Lari be. Beta ne kama tin bwana. Ana. Awali wete nyako bwana. Bana ka dede. Ma wach malum. Dewa wach mara paro ko. Angina denyo to awal magara ki wacho kana kia ba. Wamanyo kama okinya godhiambo. Okano kokot. Bongone ka yo. Kidi waruka. Bwana na tadenyo magara to duogi ne go. What are English? Anacho kisungu. You know. Wawach kisungu. You know the English. Kisungu. Yeah. Ma kono kisungu. If you know the English, can you tell me there's some things that make the decision of this Kenya be bad? Sasa. Sasa kuna bwana, bwana Kiswahili. Hadi watu na kwa kisungu. Que madre, volvine be, you be doing it. You be doing it. So the come and can me tell you the big one? The what? This land have the someone in car, come one. Car. Don't you want to get so bad? I don't get so much out of that. One. You me go. You me go. Hey. Adi. But don't tell me that the thing. But I'm eat so many anywhere. I'm going to Congo. Samani boda somo na konga waro kisungu Nairobi kama hotel na kabiro da kawa kawa koseteng ne iwacha mano ana nywa ni tap ani no kayuak ngena na yok nango na yok nango kiara go mano yo kisungu bwana inda kale nyuli se yuak kamano mano kisungu ana nywa kisungu na doya mangeny mabe mane no bro wach be ma pile mago mer bwana naga jak yei uno dira ikeda kiduo okenyi godhiambo ana wacho duo kalore gi suchi bwana an gimara wacho kalore gi suchi kora jaber jaber gimara wacho kalore gi suchi ng'a jaber jaluo wacho go luo ni ke suchi rach lakini jaluo makarado go bana Kiswahili kata ne luo wani kwa wuoro wacho one speak language ma in another language we can call it lingua bwana jaluo ni ng'ama ni kenyalo wacho na lingua yeah mama hey
marach kijana mimi neno nyowango ya marach bwana. Ere kaka kana nyaloro na message gine ne Facebook. Sani ko koro na friend request. Bwana msani ko koro na friend request. Bwana chara racha. Ya kwanza yo kangana ne mamalo kani. Bwana sani ko koro na friend request. Donje kwa ngane mo ja kwa ukae. Wori yo mo western. Oro na friend request ani na. Kwani entine kwa simu. Bwana ngano katwa bwana ngano ukisi bwana kuchako na giru bwana. Makasura makanya bedo ko. Ana dwani nyake ma oro na friend request. An kara kidhi Facebook mara. Kidhi Facebook mara sani mo wuyo kodi ni. Of course, Giri lile friend ka. Arun na nyoka bando. Adwaro ke wuoyi nyako ngeni ko poro ko tino sa beach kanyo. Tino ko oro ni ka tur moro mo bedo kama mo nyisi ai. Iwinjo. Yeah. Nyis bwana no ni ino friend request bwana oro na no. Duok pio pio. Ano ka dwa nene. Uno bedo sip da didi. Arun nyoka bando. Ngana ni simu no. Hey. Can you respond there? So they say it's call, eh? Hello, guy. Yeah, tell me. Yes, that vehicle is mine. The vehicle is mine, but you know there's some of the new mechanic and no. You know the IS of the thing that I'm the people that I'm the person that no, never. Take this. Yes. Yes. And this is all of that. Guys, some money. Hey. Yes. Those all those problems. Okay. And then, hey. Okay, thank you. Hey. Bali ni wapi? Huku chini. Nyoya. Idar. Na yabu de. Ragoma. That's chami maraj. Chami tena mangai. So ni chami